إجابة مؤلمة. سئل أحد الصالحين عن رجل يقوم الليل ويفعل الطاعات ولكنه يغتاب كثيرا، فقال: لعل الله سخره ليعمل لغيره. ЧӀогӀа дог Ӏовжош, чӀогӀа дог лазош жоп до кху Ӏелам стаг деллаг. Шега хаттинчу хенахь цхьана къонахчунах, чӀогӀа буьйсина гӀуьттуш Ӏибадат деш, ламаз деш, буьйсина ца вуьжуш, Далла муьтӀахь хилар шен шегахь тӀех долуш ву и къонах. Делахь а гӀийбат дукха до-кх цо, гӀийбат дукха долу-кх цуьнгара, гӀийбат дар дукха дужу-кх цуьнгара аьлла, шега хаттинчу хенахь, элира цу Ӏелам стага: لعل الله سخره ليعمل لغيره. И цо Ӏамал яр, цунна и буьйсина гӀиттар АллахӀа цунна атта дар тарлуш ду хьуна. АллахӀа цо и еш йолуш йолу Ӏамал кхечунна цуьнга и яйташ хилар, хӀунда аьлча гӀийбат шен дина волуш волу Делан лай кханалерчу къематдийнахь цуьнгара Ӏамалш хьайогӀург хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина-кх, сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Ӏамалш еш, буьйсина гӀитта а гӀуьттуш, Далла муьтӀахь хилар сов долуш, гӀийбат деш юха хиларх АллахӀ Дала лардойла вай, хӀунда аьлча ша йина йолуш йолу Ӏамал шен дуккха Ӏамалш ю а моьттуш, кханалерчу къематдийнахь хӀумма доцуш висар и гӀийбат бахьана долуш. Цул доккха хӀума дац-кх бусулба стагана, Дала лардойла вай иштта долуш йолу чаккхенах. يوم كنا سعداء.